How to remove injector's filter. Do this step. It's very easy. Okay, get the screw. Tighten the screw at the middle of the filter. Have a look. Just like that. Just only half. Okay. And then you get the flyer. And then when you get the flyer, hammer the flyer and it will remove. Okay nyo na mga automotive. Okay. Backclass na yan. Okay. Ganun ha. See? Napakaganda. Yan, backclass na. See, kita nyo? Ang dumi na ng... Yan, para malinisan. Yan, alug-alugin nyo. Baka may mga dumi dyan sa ilalim. See, at least mga filter na bago. Yan, marami yan mga automotive. See, once naglinis kayo ng injector, palitan nyo na ng filter. Ito yung bago. See? Ano, lagay nyo lang dyan. Yan. Okay? Ganyan. And then, paluin nyo lang siya mga automotive. Okay? Paluin nyo siya ng screw. Yan dito. Ganun nyo lang siya. Yan. See? Automatic na siyang papasok yan. Okay? Paluin ko ha. Okay? Ganun lang mga automotive. Paluin nyo lang. Yan. See? Easy. Yan. Pasok yan. Hanggang dyan lang siya mga automotive yung label niya. See? Dito nyo lang sa paluin screw. Napakadali.